Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat Simor Interface dimanapun berada. Salam sejahtera untuk semua. Kembali saya akan menyampaikan salah satu buah tips sharing bagaimana caranya untuk meminimalisir atau mencari memperbaiki noise atau hiss di audio, baik audio hasil rekaman acara live music yang menggunakan mixer konsol ataupun audio kamera, baik kamera profesional, DSLR, camcorder atau hasil kamera video rekaman smartphone ya. Ini bisa mempergunakan cara ini untuk meminimalisir noise, karena noise hum lumrah di sistem audio. Seperti saya melakukan rekaman ataupun tutorial ini, noise hum mungkin terjadi, apalagi dengan sistem peralatan yang saya pakai sendiri. Ini sangat sederhana, tidak seperti yang lain mempergunakan peralatan studio untuk membuat tutorial. Mikrofon masih saya pegang, belum mempergunakan stand mikrofon seperti arm mikrofon stand ya. Mudah-mudahan kedepannya saya mampu untuk membeli alat-alat yang lebih layak dipergunakan membuat tutorial. Baik, langsung saja. Di sini ada hasil rekaman mawar nada yang mudah-mudahan objektif ya, dengan musik sendiri untuk dijadikan contoh. Sampai Simor Interface, kita langsung caranya kita menuju menu efek. Ini salah satu cara, karena di sini saya akan menyampaikan dua cara. Cara yang lain mungkin di video berikutnya. Cara pertama, masuk ke efek ya, masuk ke efek. Menu efek, kemudian sorot amplitude and compression. Kemudian menuju sorot, klik multiband compressor. Di sini dalam kondisi default ya. Di sini dalam kondisi default kita dengarkan dulu musik yang akan kita cari noise-nya, kita redam noise-nya atau kita meminimalisir noise-nya. Kita dengarkan dalam kondisi default. Itulah musik asli yang mempergunakan default. Di sini untuk meminimalisir noise atau hiss, hati-hati jangan sampai nada tinggi terpangkas begitu banyak. Di sini di preset efek multiband compressor kita bisa mempergunakan fitur hiss reduction ya. Kita dengarkan mempergunakan fitur hiss reduction. Kita dengarkan musik aslinya tanpa mempergunakan efek. Salah satu cara bagaimana untuk meminimalisir hiss, kita mempergunakan preset hiss reduction di efek multiband compressor. Jika cara ini sudah layak menurut pendengaran kita, hissnya menghilang atau musiknya lebih clean, lebih jelas, kita di sini tombol ini dalam kendaraan hidup, kemudian klik apply untuk eksekusi. Sekarang contoh yang kedua. Untuk contoh yang kedua masih di menu efek ya. Cara kedua di menu efek. Kemudian kita langsung ke noise reduction ya. Noise reduction, kemudian sorot, klik hiss reduction. Nah, di sini dalam kondisi default, lihat ke bawah di sini. Noise floor ini sudah diredam di 8 desibel ya. Ini sudah
dalam kondisi default ini sudah efek sudah main di sini. Terus reduce by di sini 24 desibel sudah dipergunakan. Jadi musik sudah berubah di sini. Kita dengarkan. Di sini level untuk bar sendiri terlihat sudah berkurang. Lihat. Baik sahabat Simor Interface, di sini dalam kondisi default kita juga bisa mempergunakan preset light atau high. Jika kita ingin mempergunakan preset light, di sini nilai noise floor-nya menjadi 5, terus reduce by-nya 15. Atau dalam kondisi high, di sini noise floor-nya 8, reduce by-nya 40. Nah, di sini saya menganjurkan di sini dalam kondisi default, kemudian ini slider turunkan dulu di sini dalam kondisi 0, kemudian di sini dalam kondisi angka 1 ya. Kita dengarkan ini kondisi musik file aslinya. Caranya sekarang kita rubah angka ini ya, sambil mendengarkan musiknya. Sahabat Simor Interface, selalu dengarkan perubahannya. Saya menganjurkan menggunakan handsfree ataupun headphone. Juga untuk sahabat yang melihat tayangan ini, selalu menganjurkan, saya menganjurkan untuk menggunakan headphone atau handsfree, karena perubahan-perubahan dari efek-efek ini tidak akan terdengar jika mendengarkan langsung dari smartphone, kecuali mempergunakan headphone. Jika semua setting telah dilakukan sesuai dengan apa yang diharapkan oleh kita di sini, jika untuk mengeksekusi semua hasil pekerjaan di sini, tombol ini harus selalu dalam kondisi nyala, kemudian apply. Mudah-mudahan semua pembahasan di sini jelas dan bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.